Nyob zoo na, hnub no yog vas thib 8 lub 1 hli ntuj 2021 na. Ntawm no yog tus dej Nab Xas na. Lub caij no ces dej Nab Xas me ces zoo li no xwb na, lub caij ntuj qhua no. Lub caij ib hlis peb hlis rau plaub hlis ces dej me me li no xwb. Li qhov nej pom no, ces sawv daws kuj tuaj ntxuav tsheb vog, tuaj ntxhua khaub ncaws vog no na. Tus dej Nab Xas no lub caij ntuj qhua ces kuj siv tau muaj txiaj ntsig rau cov neeg nyob raws tus dej no ntawm lub zos no na. Lub zos ntawm no hu ua Npas Kauj na, nyob rau sab xeev Npaus Lis Kham Xais na. No puag pem na, lub roob puag pem ces roob nab na. Tus dej no thaum caij ntuj qhua ces zoo li qhov nej pom ntawm no, yeej ntshiab li no na. Tab sis yog caij ntuj nag no ces zoo li tam sim no nej pom qhov tsag tes cov ntsa vaj los rau saum tsob ntoo ces yeej teeg yees daj rhuv los mus qhov nrad ces nws ntws tag nrho no nrad yeej tsis pom tej nroj no li na. Zoo li qhov thaum lub 8 hli 9 hli, li 7 hli kuv thaij dhau los ntawd, thaum 2020 ntawd. Leej twg xav pom ces mus saib thaum nyob rau thaum 2020 na, saib kuv tshooj YouTube no. Yog leej twg mus tiv tas mus saib kuv ces swb kuv cov video mus ces nkawg pom thaum tus dej no loj zoo cas na. Tus choj ntawd ces thaum dej loj ces koj ntsia siab kawg tab sis thaum dej loj koj nyob saud ces zoo li tsuas li ib dag saud ces nto plaws thiab ntag. Ntawm no yeej ntws teeg yees li qhov nej pom ntawm no, tej ntoo tid yeej ploj tas li na. Ploj ntoo ntoo me tid tag ho cov ntsis xyoob ntsis ntoo ces yeej ploj kiag ib ntag zog txij kiag lawv lub qab lawj tsev tid, chwv npliag chwv npliag lawv lub qab lawj tsev tid li na. Nyob saum tsev ces yeej ce tau dej li na, thaum dej loj daj rhuv los mus xwb na. Ces cov nyob ze ntawm no ces yeej tsis tau luag los ze ntawm cov ncej ntawd li, yeej nyob rau sab puag tom kev loj tom lub tsev xiav xiav no sab tod xwb. Nab Xas no ntshiab kawg lub caij no. Lub caij no ces yog tuaj ntxuav tsheb os, tuaj tseev nyuj os, tseev qaib tseev npua os no ces yog lawv tua tsiaj loj no ces xws li nyuj os npua os no ces muaj noj muaj haus muaj tshoob ua plig loj thiab ces lawv yeej tuaj kiag tom hav dej loj no xwb, yooj yim heev na. Lub caij no ces yog koj tseev nyuj tej ces muab tej quav laus npog tej yus tsis yuav pov tseg ces yeej pom ntses tuaj noj plig plig plog plog no na. Ntses taug nrad tuaj ces ntses yeej tuaj noj, thaj tsam no lawv tsis pub txhom ntses na. Ces puag pem lub hauv paus xyoob nej pom pem no yom, pem no ces dab tsi lawv yug ntses ces lawv yeej tso a ham puag pem tus thaub pem los mus poob hauv ces koj xauj ces yeej tib co ntses loj noj xwb na. Mam rub nej saib na, rub seb puas pom qhav, xov tooj tsis zoo thiab ces saib rub los pom tsis qhav lauj. Phooj ywg ces tus raj thaub nej qhov nej pom no na, qhov nej pom ua cov ncej tse tus raj thaub lawv tuam txheem nqis los no ces lawv tso a ham saud los, ntses coob tshaj plaws lawm qhov no na. Ntshiab tshaj plaws dej na, ntshiab npaum qhov nej pom no na. Tus dej ces ntshiab ntshiab li qhov nej pom no. Thaum dej me mas zoo tshaj plaws na, tab sis thaum dej loj ces ntshai tshaj plaws. Nej xav pom thaum loj ces mus saib hauv kuv tus YouTube no na, ces swb mus ces yeej tsis tau pes tsawg tshooj ces yeej pom lawm hais tias thaum dej loj zoo cas na. Coj nej los saib li no xwb, muaj sij hawm mam rov coj nej tuaj saib dua na. Thaum dej me ces kom nej paub tias zoo li no xwb, ho thaum dej loj ces zoo li thaum kuv thaij tso ua ntej nej cov raws raws kuv nej kuj pom lawm thiab. Coj nej los saib li no xwb ib tsoom phooj ywg tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsis hais tus me tus loj na, yog leej twg pom ces tuaj txog xav pom tus dej no tuaj saib no los sau ntawv rau kuv tau na.